Itu cuman deh sambalnya, aduh mantap raya nih. Lalapannya nih tuh popohan. Wah, ada jengkol juga nih. Lauknya ini nih ikan teri tuh, aduh ikan teri baraya, ikan nila nih itu. Tuh rebus daun pepaya masih ngebul baraya, aduh. Tuh yang suka daun pepaya sini merapat. Ayo tuang baraya, bismillahirrahmanirrahim. Garing. Popohan. Lalapan gurih. Mantap ya.